Le mawhainga ngalo e kia o ma kongu. O vai puna, ma le aingi ue. Nga mai el malo e ngu whaingi ue, vai puna ma le aingi ue. Kasi iwa ofa, malanga mai lau ka mai ngi ue. E alua koe vai puna len ka ngaka. Kulolo ka maa ngofo lo e li fale lo makua, le awainga le au Samoa e vai lele. Whai mo ngā inga. Aluai wa amaka ngofo ia le ngu. E le isfasa, fale kele anga o le mako a inga fale apa, sa whai loko vai punga. Ia i umarfa ngau le au sa mai lufi lufi. Whai la la ukala, ia wa amaka ngai ei kanga konu. Maa nga oloa, aves kong seki. Su eis farsa. Alu lor kong seki. Olo ki ngā, o i ku awai, o sulia, o ngā ngau, wharet ki maloa, ia ele ngaka i lea o penina, ia malapu ala konga, ave kong seki. Kong seki ngā ave, maua mai lor kupe, whau lor farsa. Le whale sāla le ngā loko umamai ia, wa iai umangi ue makangaka. Le ala wa kūr farsa fōu. Pe o le ala le ngā kia. Le whare sā ngā le ngā loko umai se i o marikai me ngai. Ia, o olo wa kumulungu, ma ngā olo isi. La whaire farsa fōu le waku e kai me ngai. E kala i lalo farsa kuai. Ia pe o se wha makalanga ngā,